Odi, odi, lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide komopo na Psalm singi 106, den pistimarki 44 kon miti 45. Masra ben e luku den ini den benowtu, te a ben yere fa den ben e dyeme. A ben memre a ferbontu fu en fu den ede. A pisi promo leri komoto na ini na a Boskopuman, edemarki 7, a pistimarki 59. Di den fringi ston na en tapu, Stefanus begi taki: Masra Yesus, teki mi yeye. Wan bun dei nanga bogobogo Gado blesi.